Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Biniatil qabul wa tamami kulli salam ma'mula ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina rasul sallallahu alaihi wa sallam. Bismillahir rahmanir rahim. Batul kiram sahabah wal qarabah wa tabi'in tabi'ina ila yaumiddin. Khususan Rasulina Hasan al-Basri wa Sayyidina al-Imam al-Junaid al-Baghdadi wa Sayyid Syekh Abdul Qadir al-Jilani wa Sayyid Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman al-Madani wa Khalifati Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah al-Banjari Syekhna Amr Rabbi Rohana Mursyid Syekh Muhammad Zain bin Abdul Ghani al-Banjari wa usulihim wa fara'ihim summa al-arajim min masyayikhina wa mu'allimina wa abaina wa ummatina wa qarabatina wa jiranina wa zalhuka alaina jama'in summa al-arajim min akhwanina muslimin wa muslimat wal mu'minin wal mu'minat Allah al-Karim توشنا وتوشنا رحمة المغفرة وخصوصا إلى روح المؤلف والحسن الدين إليه الله الكريم توشنا وتوشنا رحمة المغفرة وعلى كل نية صلوا إلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin Ja'alaka ayyuhal insanu fi zaidatun al-alamil mutawassiti baina mulkihi wa malakutihi ay ja'alaka al-alama al-mutawassita baina alamil mulki wa huwa alamus syahadati wa alamil malakuti wa huwa alamul ghaibi fal insanu laysa min alamil mulki mahdan wala min alamil malakuti mahdan bal huwa mutawassitun bainahuma hissan wa ma'nan amma hissan fali anna Allah ta'ala khalaqahu bainas samai wal ardi wa ghayruhu minal hayawanati wa ghayriha makhluqun li ajli intifa'ihi bihi wa amma ma'nan fali anna Allah ta'ala khalaqahu fi ahsani taqwim wa ja'alahu mutadamminan li asrari jami'i al-mawjudati uluwiha wa subliha latifiha wa kathifiha fasara bidzalika ruhaniyan jusmaniyan samawiyan ardiyan walidha yuqalu lahu al-alamul asgharu Alhamdulillah kembali kita bisa lagi menyambung pengajian kita yaitu kita membaca kitab syarah daripada Hikam Ibnu Athaillah yang disusun oleh Imam Asy-Syarqawi. Kita sudah sampai kepada hikmah yang berbunyi ja'alaka fil alamil mutawassiti baina mulkihi wa malakutihi Ja'alaka telah menjadikan akan engkau oleh Allah tentunya maksudnya Allah telah menjadikan engkau ayyuhal insanu wahai manusia fi zaidatun fi di sini adalah tambahan jadi bisa aja kada diartiakan apa-apa walau arti asalnya pada atau di dalam al-alamil mutawassiti alam pertengahan baina mulkihi antara alamul mulki wa malakutihi dan alam malakut Pengarang Sahibul Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah ini menjelaskan kepada kita
keistimewaan kelebihan manusia. Supaya kita sadar akan keistimewaan kita, akan kelebihan kita ini, supaya karena kita menempatkan diri kita sebaik-baiknya. Allah telah menjadikan manusia itu sebagai alam pertengahan baina mulkih wa malakutih. Jadi ada alam itu nang disebut alamul mulki, ada nang disebut dengan alamul malakut. Alamul mulki disebut juga alam nampak, alam nyata, alam nang bisa ditangkap oleh panca indera. Adapun alam malakut itu adalah alam nang kada nampak, kada kawa ditangkap oleh panca indera. Nah itu dulu tulah. Jadi kita orang beriman, orang Islam itu percaya bahwa nang ada itu bukan hanya nang kelihatan oleh mata kepala kita, ada juga nang kada kelihatan oleh mata kepala kita. Bahkan nang kada kelihatan mata kepala kita itu jauh lebih besar, jauh lebih luas daripada nang kelihatan oleh mata kepala. Nah, nang kelihatan oleh mata kepala kita ini, yaitu langit, bumi dan seluruh isi keduanya, segala-galanya nang ada di bumi, bulan, bintang, matahari, planet-planet dan lain-lain. Nang ada di bumi kayak itu juga pohon, manusia, gunung, laut, batu, pasir dan sebagainya. Barataan itu disebut alamul mulki atau kadang-kadang disebut dengan alamus syahadah. Alamul mulki, arti al-mulku itu asalnya kerajaan. Kerajaan. Nah, tetapi nang dimaksud bukan sekadar kerajaan, nang ada istananya, ada rajanya, kada. Tetapi maksudnya kerajaan milik Allah nang nampak oleh mata kepala. Nah, kemudian nang kedua nang kada kelihatan. Nah, apapun itu nang kada kelihatan oleh mata kepala kita, maka itu disebut malakut. Ya contohnya di situ ada kaina alam barzakh, ada alam akhirat, ada surga, ada neraka, ada malaikat, dan lain-lain. Itu barataan adalah malakut. Jadi kita wajib percaya bahwa ada dua alam ini. Nah, jangan model kayak orang kafir nang dipercayanya itu cuma nang kelihatan oleh mata kepala aja, bila nang kada kelihatan dianggap kadada. Nah itu kada kayak itu kita. Ada kita itu beriman, kita itu percaya. Nah lalu kemudian hubungannya dengan pelajaran kita bahwasanya manusia, ya kita ini sebenarnya mengandung dua bagiannya ada di dalam diri kita. Atau boleh juga pulang kita sebut bahwa manusia itu adalah gabungan daripada alamul mulki dan alamul malakut. Atau disebut juga tadi alamus syahadah dan alamul ghaib. Nah, itu kelebihan kita, itu keistimewaan kita. Nah, jadi nang kayak apa tadi alamul mulki? Ya awak kita ini nang terdiri daripada darah, daging, tulang, darah, apa ngarannya, apalagi bagian tubuh kita, rambut, kuku dan seterusnya, seluruh tubuh kita, mata, kepala, telinga, ini adalah daripada bagian alamul mulki. Nah, tetapi ada bahagian-bahagian yang kada kelihatan, akal, pikiran, termasuk roh nang utama, itu adalah bagian daripada alam malakut. Jadi kesimpulannya aja, Sidin mengingat akan kita bahwa manusia gabungan daripada keduanya. Jadi kalau contohnya lah alamul mulki itu binatang, nah itu berada di alamul mulki ngarannya. Kemudian contoh satu, kita ambil satu aja daripada alamul malakut, contohnya adalah malaikat. Manusia itu seakan-akan gabungan daripada binatang dan manusia. Dipandang dari sisi tubuh kita, kayak binatang, kita perlu makan, kita perlu minum, kita perlu kawin, dan kita perlu tidur, perlu istirahat, bisa garing, bisa mati.
model kayak binatang dan sama-sama kita hidup di dunia. Tetapi ada sisi lain nang kada dimiliki oleh binatang, yaitu sisi malaikat kita nang kada nampak, rohaniah kita. Itulah nang merasakan ketenangan dengan berzikir, ketujuh menuntut ilmu, berusaha untuk terus dekat kepada Allah. Ini adalah sisi nang malaikat kita nang kadada dimiliki oleh sisi binatang kita. Nah, kedua-duanya ini digabungkan oleh Allah dengan hikmahnya. Dengan karena memiliki kedua-duanya inilah maka sebenarnya manusia itu berhak untuk menjadi khalifah Allah di muka bumi. Jadi ketika Allah Ta'ala berfirman, inni ja'ilum fil ardi khalifah, berkata Allah Ta'ala kepada malaikat, aku menjadikan khalifah di muka bumi. Malaikat bertanya, ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima, apakah kamu menjadikan satu makhluk nang kebisaannya itu cuma merusak di muka bumi, menumpahkan darah? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, ujar Allah, aku mengetahui apa yang tidak kalian ketahui. Jadi bahwa di diri manusia itu bukan hanya sifat binatang tadi nang bisa merusak, bisa wakalahian, menumpahkan darah, ada sisi nang lain, sisi kayak malaikatnya. Makanya kayaknya sesudah itu fa'allama Adamal asma'a kullaha, ketika Allah Ta'ala sudah menciptakan Nabi Adam, dilajari oleh Allah. Nah, nang dilajari ini, nang kawa dilajari itu bukan sisi binatangnya kita ini, nang dilajari asma macam-macam tadi seluruhnya itu adalah sisi malakut kita. Lalu dengan itulah tadi Nabi Adam dan keturunannya itu seharusnya tadi berhak menjadi khalifah nang ma'atur di muka bumi. Ja'alaka ayyuhal insan, menjadikan oleh Allah akan engkau wahai manusia. Fi zaidah, fi ini cuma tambahan bener aja, jadi langsung, seandainya langsung boleh ja'alaka al-alama al-mutawassita, boleh, itu artinya kayak itu. Walau tetap kita baca ja'alaka fil alamil mutawassiti, tetapi dengan makna ja'alaka al alamal mutawassita baina mulkihi wa malakutihi, menjadikan Allah akan dikau pada alam pertengahan antara alamul mulki, yaitu alam syahadah, wa malakutihi, dan alam malakut, yaitu alamul ghaib, alam nang kada kawa dilihat oleh mata kepala. Ai ja'alaka al-alamal mutawassita. Nah, ya tadi karena fi-nya itu tambahan, jadi walau ada fi tetapi maknanya artinya seakan-akan kada pakai fi, menjadikan engkau sebagai alam pertengahan. Sebenarnya nang ianya tadi alam campuran, alam gabungan antara dua alam tadi, lalu dingarani alam pertengahan. Baina alamil mulki wa huwa alamus syahadah. Ia alamul mulki, ia alamus syahadah, alam nyata ngarannya bisa juga kita artiakan. Wa alamul malakuti wa huwa alamul ghaibi. Adapun alam malakut yaitu alam ghaib, alam nang kada nampak. Apabila manusia lebih banyak menurutakan sifat binatangnya, manusia lebih banyak nang diturutakannya sifat binatangnya, dan kada diturutakannya, dibiarakannya, dilengahnya daripada mengurus sifat malaikatnya, alam malakutnya. Jadi nang kayak apa? Misalnya ya nang dipikirkan makan, minum, guring, kawin, hiburan, beraramian, bermain-main dan sebagainya, bahkan penghabisannya maksiat, melanggar hukum Allah. Lalu nang bahagian malaikatnya seperti menuntut ilmu agama, berzikir, beribadah, berpikir, musyahadah dan lain-lain. Itu kada diurusinya, kada hakunnya. Maka berarti orang itu lebih mirip
Walau secara zahir manusia, tetapi sebenarnya inya itu lebih mirip kayak binatang. Nah, orang-orang inilah nang disebut oleh Allah ulaika kal an'ami balhum adallu. Mereka itu adalah orang-orang nang seperti binatang, bahkan mereka itu lebih sesat daripada binatang. Ada binatang karena memang secara asli sudah kada diberi Allah, sisi malakutnya kada ada. Binatang itu 100% sisi al-mulkinya aja, alamul mulkinya aja. Jadi memang kayak itulah kehidupan binatang. Dan makanya karena binatang pun akhirnya jadi tanah bener aja. Nah, ada manusia kayaknya akan hidup di alam akhirat, di alamul mulki nang sebenarnya. Nah, jadi makanya manusia seharusnya mengutamakan alam malakutnya daripada alamul mulkinya. Nah, artinya apa? Untuk nang sisi binatangnya itu ditahan, dikurangi. Nah, jangan katuju banyak makan, banyak minum, banyak guring, banyak bepandir, banyak bakakawanan, banyak menggawinang sia-sia, kada. Itu malah ditahan, malah dikurangi. Tetapi kebalikannya, banyak beribadah, banyak berzikir, banyak menuntut ilmu. Itu nang bagus, sehingga sisi malaikatnya itu lebih menonjol. Itulah orang-orang soleh, itulah orang-orang takwa, itulah orang-orang nang mulia di sisi Allah. Ma hadza basyaran in hadza illa malakum karim. Nah, itu contoh kisah di Quran tuh, kisah kayak Nabi Yusuf. Ujar nang malaikat, ini bukan manusia, ini malaikat. Itu kebalikan daripada nang tadi, nang ulaika kal an'am tadi. Jadi kesimpulannya kita ini diciptakan asalnya di tengah-tengah. Lalu kita berusaha untuk meningkat ke atas menuju kayak derajat malaikat. Jangan sampai kita jatuh ke bawah ke derajat binatang. Itu kesimpulannya. Tugas kita ini kayak apa? Caranya supaya kita semakin kuat rohaniyah kita. Caranya tadi kayak apa? Supaya roh kita ini nang kita urus. Hati, ya roh tuh ya hati, kayak apa? Supaya hati kita ini nang kita urus. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Sehingga rohaniyahnya ini nang kaitan nang maatur, rohaniyahnya ini nang lebih dominan, nang lebih maatur akan jasmaniyah kita. Jangan sampai tabalik. Jangan sampai tabalik, jasmaniyahnya nang lebih dominan, nang maatur rohaniyahnya. Nah, itu tadi nang kayak binatang. Fal insanu, maka manusia laisa min alamil mulki mahdan. Maka manusia itu tiadalah dia dari alamul mulki, alam nyata, alam syahadah semata-mata. Wala min alamil malakuti mahdan, dan tidak juga daripada alam malakut, alam gaib semata-mata. Bal huwa mutawassitun bainahuma, bahkan dia adalah pertengahan di antara keduanya. Hissan wa maknan. Hissan itu secara nyata, wa maknan itu secara batin. Dasar berada di atau gabungan tadi daripada keduanya, sebagai pertengahan daripada keduanya. Wa amma hissan, adapun secara nyata, secara nampak, fali annallaha ta'ala khalaqahu, maka sesungguhnya Allah Ta'ala telah menciptakan manusia bainas sama'i wal ardi. Diciptakan pertama-tama kita berada secara fisik, jasmani kita berada di antara langit dan bumi. Jadi bumi di batis kita jejak, langit itu di atas kita. Wa ghairuhu minal hayawanati, adapun yang lain daripada manusia, baik berupa binatang, wa ghairiha, ataupun yang lain daripada binatang seperti tumbuh-tumbuhan dan lain-lain, gunung, hutan, awan, banyu, api, makhlukun, seluruhnya yang ada di langit di bumi ini diciptakan oleh Allah li ajlin tifaihi bihi, itu untuk diambil manfaatnya oleh manusia dengan dia. Barataan itu gasan manfaatnya gasan kita. Jadi Allah baulah hujan, walaupun hujan itu kayaknya gasan keperluan binatang, perlu juga banyak hujan,
Tumbuh-tumbuhan perlu juga, cuma ujung-ujungnya binatang nyagasan manusia juga, tumbuh-tumbuhan nyagasan manusia juga. Nah, jadi kesimpulannya alam semesta ini wasakhkhara lakum. Nah, itu kata-kata Allah wasakhkhara lakum, menundukkan oleh Allah Ta'ala lakum bagi kalian wahai manusia, ma fis samawati wal ardh, apa-apa nang di langit di bumi ini barataan ditundukkan gasan manusia supaya kita ambil manfaatnya, gasan kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa amma maknan, adapun secara maknawi, fali annallaha ta'ala, maka sesungguhnya Allah Ta'ala menciptakan, fali annallaha ta'ala khalaqahu fi ahsani taqwim, menjadikan Allah Ta'ala pada sebaik-baik keadaan. Wa ja'alahu mutadamminan li asrari jami'il mawjudat, dan menjadikan oleh Allah Ta'ala akan manusia mutadamminan, mengandung, li asrari jami'il mawjudat, bagi rahasia-rahasia seluruh makhluk yang ada, ulwiha, baik nang tinggi nang di atas, wa sufliha, ataupun nang di bawah. Jadi apa-apa nang ada di alam semesta ini, rahasia-rahasianya itu dikumpulkan Allah di dalam diri manusia. Jadi seakan-akan manusia itu adalah miniatur daripada alam semesta. Jadi apa-apa nang ada di dalam alam semesta itu, karingkasannya itu ada di diri manusia. Nah, itu kelebihan manusia, keistimewaan manusia. Latifiha, baik yang halus-halus, wa kasifiha, ataupun yang kasar-kasar. Arti nang halus tuh ya tadi nang kada kelihatan oleh mata, nang kasif itu nang nampak oleh mata atau kawa ditangkap oleh panca indera. Fasara bidzalika, maka jadilah manusia dengan itu ruhanian. Manusia jadilah dengan itu ruhanian, jasmanian atau jusmanian. Manusia itu adalah termasuk ruhani tetapi masuk juga jasmani. Samawiyan, ardian, masuk bahagian langit tetapi masuk juga bahagian bumi. Artinya ada di dirinya nang di sifat-sifat nang ada di langit, ada di dirinya sifat-sifat nang ada di bumi. Walidza yuqalu lahu, oleh karena itu dikatakan baginya al-alamul asgharu, maka manusia itu disebut alam yang kecil, atau tadi bisa juga disebut apa tadi, miniatur daripada alam semesta. Wa yuqalu innahu nuskhah. Nah, nuskhah itu bisa aja diartikan tadi karingkasan atau miniatur tadi, minal awalim, daripada seluruh alam itu ada. Intisari daripada seluruh alam itu ada di dalam diri manusia. Fafihi, maka misalnya aja, nah di dalam diri manusia itu ada min sifatil malaikah, daripada sifat malaikat, napa? Al aqlu, yaitu ada beisian akal. Wal ma'rifatu, yaitu beisian ma'rifat, pengenalan. Wal ibadatu, beribadah. Nah, itu sifat malaikat ada di diri manusia. Tetapi bahkan ada wa min sifatis syayatini, daripada sifat-sifat syaitan pun ada, karena tadi seluruh alam semesta itu kesimpulannya, keringkasannya, rahasia-rahasianya tak kumpul di diri manusia. Tetapi bukan berarti ini kayaknya kita turutakan. Jadi makanya di sini ada perjuangan. Ada yang harus kita turutakan, tetapi ada yang harus kita kekang, harus kita tahan. Nang sifat-sifat syaitan ini bukan untuk diturutakan, tapi untuk ditahan, untuk dilawan. Nah, jadi ada nang kayak apa, misalnya sifat syaitan itu al-ighwa, sifat menipu, wa tamarrud, sifat membangkang, melawan, wa tughyan, melewati batas. Wa min sifatil hayawanat, di dalam diri manusia itu ada seluruh sifat-sifat binatang ada. Tetapi tadi nang kada baik bukan berarti harus kita turutakan, tetapi adalah itu bahan untuk
mujahadah kita. Kita lawan, kita tundukkan supaya kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Annahu fi halatil ghadabi yakunu asadan. Adalah manusia itu kalau sedang marah maka dia menjadi seperti singa. Wa fi halati ghalabati syahwati yakunu khinziran la yubali aina yulqi nafsah. Pada keadaan dikerasi oleh syahwat yakunu khinziran, maka manusia itu menjadi seperti babi. La yubali aina yulqi nafsah, tiada peduli dia kemana dia melontarkan dirinya. Kada tahu supan lagi manggawe nang kada baik, nah kaya babi. Wa fi halatil hirsi ala dunya, pada keadaan rakus terhadap dunia, wasyarahi, sama aja itulah al-hirsu ya asyarah, yakunu kalban, maka adalah dia seperti anjing. Nang kada mau ampih menjulurkan lidah, pina kada mau kanyang, kada mau puas. Wa fi halatil ihtiyali wal khida'i yakunu dhi'ban, dan pada keadaan menipu, al-ihtiyal, al-khida' itu menipu, yakunu dhi'ban, maka adalah dia menjadi seperti sarigala. Wa min sifatin nabat, bahkan di dalam diri manusia itu ada sifat-sifat tumbuh-tumbuhan. Wal asjari, sifat pohon-pohon. Napa? Annahu yakunu fi mabda'ihi ghusnan tariyan mutara'ri'an, adalah dia pada permulaannya itu seperti dahan yang segar, yang subur, sigar, berdaunnya labat, nah itu pemulaannya. Wa fi akhirih, dan pada akhirnya ya bisan, itu akan menjadi kering, aswada, hitam. Nah, artinya semakin tua semakin uyuh, kita semakin lama, model kayak pohon kayu juga. Wa min sifatis sama, di dalam diri manusia itu ada sifat-sifat langit. Annahu mahallul asrari, bahwasanya dia adalah tempat segala macam rahasia. Jadi langit itu terkumpul di situ rahasia-rahasia. Nah, di dalam diri mereka itulah bisa ditempati oleh macam-macam rahasia. Wal anwar, itu tempat kumpulan cahaya-cahaya. Wa majma'ul malaikah, dan tempat berkumpulnya malaikat di langit, kayak itulah juga di dalam diri manusia itu berkumpul juga malaikat. Nah, di sini nang nyata ada malaikat raqib, ada malaikat atid, ada malaikat mulhim ngarannya. Wa min sifatil ardi, dan sifat-sifat bumi ada juga di dalam diri kita. Annahu mahallun, karena manusia itu adalah tempat linabatil akhlaqi wattiba'i, sebagai tempat tumbuhnya akhlak-akhlak dan tabiat, sifat-sifat. Wa minhu, nah sifat-sifat itu al-linu, ada sifat lemah lembut, wal khashinu, sifat kasar. Wa min sifatil arsy, dan daripada sifat-sifat arash ada juga di dalam diri manusia. Anna qalbahu mahallut tajalli, bahwasanya hatinya itu adalah tempat tajalli bagi Allah Subhanahu wa taala. Wal lauhu, wa min sifatil lauhi, berarti itulah wal lauhi. Ada sifat-sifat lauhul mahfuz di dalam diri manusia. Kenapa? Annahu, karena dia adalah khizanatul ulum, sebagai perbendaharaan daripada segala ilmu, tempat menyimpan bermacam-macam ilmu, pintangan itu, maka manusia itu mempunyai sifat kayak sifat lauhul mahfuz. Wal qalami, sifat qalam ada juga di diri manusia. Annahu dhabitun laha, yaitu sebagai pendhabit, sebagai napa ngarannya, pencatat baginya. Wal jannati, sifat surga ada di dalam dirinya. Nah, kayak apa surga di awak kita? Annahu idza hasunat akhlaquhu, apabila bagus akhlaknya, tana'ama bihi jalisuhu, maka merasa nikmat dengan dia akan teman duduknya. Dan orang merasa nyaman lawan kita, nah berarti nampak sifat surga di diri kita. Orang gembira lawan kita, orang bahagia lawan kita, dan jadi itu nampak sifat surga. Wan nari, tetapi ada juga di situ sifat api neraka, bisa juga timbul di dalam diri manusia. Nah,
dan ini nang kada perlu kita turutakan dadeta sifat jahat kita nang menyakiti orang-orang nang parak kita. Annahu idza qabuhat akhlaquhu, apabila jahat akhlaknya, ihtaraqa bihi jalisuhu, maka terbakarlah dengan dia akan teman duduknya. Jadi kesimpulannya tadilah sampai di sini dahulu adalah bahwa manusia itu adalah kumpulan daripada alam semesta, gabungan daripada alamul mulki dan alamul malakut. Nang di alamul mulki apa aja itu ada di dalam diri manusia, nang di dalam alam malakut apa aja ada di dalam diri manusia, yaitu karingkasan-karingkasannya. Nah, jadi seakan-akan manusia itu adalah alam semesta tetapi dalam bentuk mini, nah, dalam bentuk ringkas, dalam bentuk nang halus. Dan inilah tadi nang menjadi kelebihan manusia, inilah nang menjadi keistimewaan manusia. Tinggal kayaknya kita berusaha kayak apa supaya nang baik-baiknya itulah nang kita nampakakan, karena memang kita ada baisian potensi itu. Dan walau di diri kita juga ada potensi untuk nang jahat-jahat, nang kada baik, supaya kita tekan, supaya kita kekang, supaya kita tahan. Nah, dengan perjuangan inilah maka akan menjadikan derajat kita tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa innama ja'alaka kadzalika, dan hanya saja Allah menjadikan oleh Allah akan engkau kadzalika seperti itu. Jadi kalau pertanyaan kenapa maka manusia diulah Allah kayak itu, diulah Allah gabungan daripada alam semesta menjadi miniatur karingkasan daripada alam semesta, kenapa? Liyu'limaka, agar memberitahu oleh Allah kepada engkau jalalata qadrika, kebesaran derajat engkau. Jadi kita ini diulah Allah bukan bukan rendah, tetapi tinggi, besar, mulia. Artinya secara potensi bahan-bahannya sudah diulah istimewa. Liyu'limaka, agar memberitahu Allah kepada engkau jalalata qadrika, kebesaran derajat engkau baina makhluqatihi, di antara seluruh makhluk-makhluknya. Nah, supaya kita bujur-bujur karena mau urus diri kita. Dan tetapi ini kada jadi sapan jadi otomatis, kada kita harus berjuang bujur-bujur dengan potensi nang luar biasa, kemampuan nang luar biasa nang diberi Allah ini, supaya kita menjadi orang-orang nang bujur-bujur tinggi derajat mulia di sisi Allah. Jangan sampai karena kita malah menyia-nyiakan potensi nang ini, malah tadi nang kada baik itu nang kita turutakan, lalu kita akan jatuh, kita akan rendah, kita akan hina, sahina-hinanya, nauzubillah. Nah, jadi kayaknya manusia kayak itulah. Jadi makanya kayaknya tempat di akhirat itu kan diulah Allah dua nang sangat bertentangan, sangat bertolak belakang, yaitu ngarannya sabuting surga, sabutingnya lagi neraka. Surga itu tinggi luar biasa, nikmatnya luar biasa. Neraka itu rendah luar biasa, sakitnya luar biasa. Dan inilah karena orang-orang nang bujur-bujur tadi menggunakan potensi nang diberi Allah ini, lalu inya menjadi malakutnya itu nang diutamakannya, lalu inya kayak malaikat, bahkan lebih tinggi dari malaikat. Dan inilah orang-orang nang mulia, orang-orang nang dekat dengan Allah. Tetapi kebalikannya, bilanya kita malah menurutakan nafsu kita, nang seharusnya dilawan tadi malah itu nang kita utamakan, nang seharusnya kita kejar tadi malah kada kita pikirkan, lalu kita jatuh serendah-rendahnya. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin. Manusia ini sebenarnya diciptakan sangat-sangat istimewa, sebaik-baik penciptaan, gabungan daripada alam semesta. Tetapi apabila kada tak urus tadi, maka akan jatuh rendah-rendahnya, summa radadnahu asfala safilin illal ladzi, dan kecuali nah ini nang dikehendaki illal ladzina amanu wa amilus solihat, kecuali orang-orang nang beriman, beramal saleh, wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabar.
saling berwasiat di dalam kebenaran, saling berwasiat di dalam kesabaran. Berwasiat di dalam kebenaran adalah menuntut ilmu, berwasiat di dalam kesabaran adalah mengamalkan ilmu. Jadi ya ini nih tugas kita, kayak apa caranya supaya kita jadi mulia, kayak apa caranya supaya kita tinggi derajat di sisi Allah. Kada lain, pertama kita tuntut terus ilmu agama, kemudian yang kedua kita amalkan. Dan kita lawan nafsu kita, terus mujahadah, terus berjuang. Wa annaha kullaha, dan bahwasanya dia tuh kembali kepada makhlukatihi, bahwasanya seluruh makhluk Allah, kullaha seluruhnya, musakharatun, ditundukkan tuh artinya dipersembahkan, anggasan manusia ilaika bagi engkau. Jadi Allah baulah matahari gasan apa? Gasan menerangi kita, gasan memberi untuk menyinari tumbuh-tumbuhan, supaya masak buahnya, supaya tumbuh-tumbuhan. Gasan siapa? Ujung-ujungnya gasan kita. Allah menurunkan hujan, gasan siapa? Gasan kita. Allah menciptakan siang, gasan kita. Menciptakan malam, gasan kita. Allah baulah laut, gasan kita. Baulah gunung, gasan kita. Maksudnya kita manfaatkan sebaik-baiknya. Tetapi bukan karena kita hancurkan, kita rusakkan. Tugas kita itu adalah mengatur. Makanya ingatakan salah satu tugas kita nang penting, nang bahkan itu termasuk pertama-tama tadi disampaikan Allah. Belum lagi Allah maulah Nabi Adam itu sudah dipadakan tujuan menciptakan Nabi Adam, kemudian keturunannya sampai kepada kita, inni ja'ilum fil ardi khalifah. Jadi fungsi sebagai khalifah ini nang penting. Napa nang fungsi khalifah? Yaitu kayak apa kita mengatur sesuai dengan aturan Allah. Siapa nang kita atur? Nang pertama diri kita. Kayak apa supaya hidup kita ini bujur-bujur sesuai lawan tuntunan Allah. Kada kawa kita kayak itu kecuali dengan menuntut ilmu agama, apa nang harus dikerjakan, apa nang harus dipelajari, apa nang harus diamalkan, nang mana nang mesti kita jauhi. Hanya kayaknya kita mengatur, sudah ada jadi apa ngarannya, jadi kepala rumah tangga. Kayak apa kita memelihara diri kita dan keluarga kita supaya jangan sampai masuk api neraka. Qu anfusakum wa ahlikum nar. Kayak itulah karena seterusnya sudah jadi pimpinan apa, semakin banyak tanggung jawabnya. Pertanggungjawaban ini seluruhnya akan ditanya karena di akhirat. Kullukum ra'in. Jadi kalau bahasa Nabi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Bahasa Al-Quran, inni ja'ilum fil ardi khalifah. Kullukum ra'in, setiap kalian adalah pemimpin. Mulai paling sederhana tadi memimpin diri sendiri, kemudian memimpin keluarga, kalau sudah ada baisian jabatan, memimpin apapun yang kita pimpin. Maka akan ditanya, karena sudahkah kita memimpin nang dipercayakan oleh Allah kepada kita untuk dipimpin tadi sesuai dengan tuntunan Allah Subhanahu wa taala. Amunnya kada sesuai, berat tanggung jawabnya di sisi Allah. Tetapi apabila sesuai, maka kita akan dimuliakan semulia-mulianya oleh Allah. Fayambaghi laka, maka seyogyanya bagi engkau. Nah, ini salah satu amaliyahnya. Makanya jaka kaya di sifat 20 itu, maka patut bagi mukmin mu'taqid, seyogyanya bagi engkau, sepatutnya bagi engkau. Ini salah satu amaliyah. Imbas sudah sadar kita tadi keistimewaan diri kita, kelebihan diri kita. Antarfa'a himmataka anha. Nah, ini salah satunya yang penting. Allah menciptakan manusia itu kumpulan dari alam semesta. Bahkan secara zahir alam semesta ditundukkan Allah gasan manusia. Jadi nang pertama-tama di sini pelajarannya ujar pengarang, ujar bapak pensyarahnya ini. Fayambaghi laka antarfa'a himmataka. Maka seyogyanya bagi engkau bahwa mengangkat engkau akan himmah engkau, keinginan engkau anha daripadanya, wa tashtagila dan berbimbang engkau bimaulaka dengan Tuhan engkau. Artinya jangan sampai tujuan hidup kita itu nang ada di langit, ada di bumi, kada.
Karena mereka itu nang disuruh ditundukakan gasan kita, bukan kita nang disuruh tunduk kepada mereka, bukan kita nang disuruh mengejar-ngejar mereka, mencari mereka, tetapi kita disuruh untuk untuk mendekatkan diri kepada Allah. Jadi ringkasnya aja kayak itu, alam semesta disuruh tunduk lawan kita, kita disuruh tunduk lawan Allah. Jangan tapaling. Jangan sampai karena hidup kita mencari nang ada di alam semesta ini, tetapi malah Allah kita jauhi. Nah itulah nang hina tadi, itulah nang salah. Jadi fayambaghi laka antarfa himmatak, tinggiakan himmah kita, jangan rendah. Apapun nang ada di alam semesta itu rendah. Bilanya nang itu tabalik, karena kita nang tinggi di andak Allah, alam semesta itu rendah, ditundukakan langit dan bumi ditundukakan, malah ternyata misalnya kita nang tujuan itu tak paling ngaran. Jadi kita harus mengangkat ke mana? Ya kada ada lagi kecuali kepada Allah. Makanya wajhi ketika kita sembahyang, wajhi di situ bukan muha nang ini, tetapi muka hati. Wajah tu aku menghadapkan muka hatiku. Artinya ketika kita hendak mencari tadi, berusaha menuju itu ke mana? Wajjahtu wajhi lilladzi fataras samawati wal arda. Aku menghadapkan muka hatiku, artinya ini nang aku cari, ini nang aku tuju, ini nang aku inginkan, yaitu alladzi fataras sama, yang menciptakan langit dan bumi. Aku menunjukkan mata hatiku ini, muka hatiku ini ke arah Allah yang memiliki bumi, langit dan bumi, bukan kepada langitnya, bukan kepada buminya. Itu maksudnya. Wajjahtu wajhi lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Jadi ini pentingnya di sini, fayambaghi laka antarfa'a himmataka anha wa tashtagila bimaulaka, dan berbimbang engkau dengan Tuhan engkau. Artinya kita menyibukkan diri kita, hati kita Allah, ibadah kita, gerak-gerik kita itu nang utama. Jadi walau kita secara zahir mencari dunia, tetapi bukan dunia ini bukan tujuan, ini alat penerjaan supaya kita mendekatkan diri kepada Allah. Qala Abul Abbas Al-Mursi, berkata Abul Abbas Al-Mursi, ini guru daripada Sahibul Hikam, guru daripada Ibnu Athaillah. Al-Aqwan itu ya tadi alam semesta, langit, bumi dan segala macamnya. Kulluha abidun musakharatun laka. Seluruh alam semesta ini adalah dijadikan sebagai budak yang ditundukkan bagi engkau oleh Allah, gasan melayani kita. Wa anta abdul hadrah, sementara engkau adalah budak atau hamba daripada hadrah, maksudnya hadratullah. Jadi ya tadi kesimpulannya, biarkanlah alam tunduk kepada kita, kita tunduk kepada Allah. Biarlah alam semesta melayani kita, kita adalah menjadi pelayan Allah Subhanahu wa taala. Fahada yata'allaqu bitawassutil hissi ala ma marra. Dan pembicaraan kita sampai di sini ini sebenarnya sangkut pautnya itu adalah dengan tawassut pertengahan al-hissi yang nampak oleh mata kepala, ala ma marra, sebagaimana terdahulu tadi disebutkan. Wa asyara, dan mengisyaratkan ila ma yata'allaqu bitawassutil ma'nawi. Karena tawassutnya tadi pertengahannya dua macam, baik secara hissi ataupun secara maknawi. Tadi kalau secara maknawi, nah itu biqaulihi, itu dengan perkataannya wa annaka jauharatun, dan bahwasanya engkau adalah seperti permata. Kita ini adalah seperti permata. Tantawi alaika, meliputi atas engkau, asdafu mukawwanatihi, oleh sadaf. Nah, asdaf itu jamak daripada sadaf, itu adalah kulit kerang. Jadi permata di situ mutiara. Dan kita ini seakan-akan kita itu adalah seperti mutiara, permata nang diliputi oleh kulit kerang nang berupa mukawwanatihi, seluruh alam semesta. Jadi kita ini memang secara maknawi tadi kita diliputi oleh alam semesta, tetapi secara nilai inilah nang paling larang.
Jadi ini perumpamaannya kayak alam semesta itu meliputi kita, tetapi nang diliputi ini bukan sesuatu nang biasa-biasa, tetapi sesuatu nang luar biasa. Ai asdapun, yaitu asdap tadi pembungkus kulit, seperti kulit kerang tadi. Hiya mukawwanatuhu, dan itu adalah seluruh makhluk alam semesta. Ai mukawwanatuhu asyabihatu, yaitu alam semesta yang serupa bil asdap, jam'u sadafah. Seumpama dengan asdap itu jam'a sadafah, wahiyya ma fihil jauharah, yaitu sesuatu yang di dalamnya itu ada permata, ada mutiara. Wantiwa uha alaihi, dan kita itu diliputi oleh alam semesta itu dari sisi mana? Min haitsu inna sifati jami'aha, bahwasanya sifat-sifat keseluruhan alam semesta fihi itu ada di dalam diri manusia, ala mamarra, sebagaimana sudah terdahulu tadi penjelasannya. Walam yakhluq atau walam yukhlaq, bisa juga telah, dan tiada diciptakan ala hadhi sifah, atas sifat-sifat ini, illal insan, walam yakhluq ala hadhi sifah illal insan, dan tiada menciptakan Allah atas sifat ini illal insano, apabila kita baca yukhlaq, walam apabila yakhluq maka illal insana. Tiada Allah menciptakan seperti sifat-sifat ini kecuali manusia. Jadi kalau malaikat itu malakut semata-mata tadi, kalau binatang dan yang lain-lainnya ini itu alamul mulki semata-mata. Nang gabungan keduanya itu cuma manusia. Ini supaya kita menyadari benar aja lalu kaina supaya kita bujurakan gawian kita sesuai lawan apa kita diciptakan oleh Allah. Jangan sampai karena malah kita ya kelakuan kayak binatang tadi tuh, karena kada tahu kelebihan kita, kada tahu keistimewaan kita. Falidha khalaqallahu ala sifatih, oleh karena itu Allah menciptakan manusia itu atas sifat-sifatnya. Jadi artinya nang kayak sifat-sifat Allah tah, nang ya sifat 7 itu manusia napa ngarannya, walaupun sebagai masdarnya benar aja itulah daripada sifat-sifat Allah, sifat kudrat, iradat, ilmu, hayat sama basar. Wa ja'alahu khalifatan, dan dijadikanlah manusia itu sebagai khalifah fi tanfidhi amrih wa nahyih, pada melaksanakan suruhannya dan larangannya. Wa ja'ala lahu wijhataini, dan menjadikan Allah baginya dua arah, wijhatun ilal haqqi wa wijhatun ilal khalqi, dan menjadikan Allah baginya dua arah, arah kepada Tuhan dan arah kepada makhluk. Jadi artinya secara fisik kita berhubungan lawan makhluk, tetapi secara batin kita kawa berhubungan lawan Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam, karena situ aja tulah sambungannya, wa ja'ala lahu wijhataini, wijhatun ilal haqqi wa wijhatun ilal khalqi, wa ammal malaikatu wa man fi ma'nahum minar ruhaniyin falaysa lahum illa al wijhatul ula. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat bagi kita barataan, dan mudah-mudahan kita ditolong oleh Allah dengan taufik hidayahnya kawa kita mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan bala penyakit wabah yang masih ada pada saat ini segera diangkat oleh Allah dari negeri kita, khususnya dari negeri kaum muslimin umumnya. Mudah-mudahan saudara-saudara kita yang lagi sakit segera disembuhkan oleh Allah. Yang meninggal dunia mudah-mudahan dosanya, kesalahannya diampuni Allah, dan amal ibadah kebaikannya diterima oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyat wa ala kulli niyatin sallu ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima
علمتنا اللهم انفعنا بما علمتنا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال نعوذ بالله من أحوال أهل النار نسألك حبك وحب من يحبك حب كل عمل يقربنا إلى حبك اللهم استر عيب معلمنا عنا ولا تزد ببركات علومهم عنا اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وبجميع الطاعات اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة ورحمة الفاتحة يا فرج الهم ويكشف الغم يا من عباده يغفر يرحم اللهم ارفع وارفع واصرف عنا وعن المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجر والظلم والفتن والفحش والمنكرات والشرور المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها من بطن وصل الخاتم عن بلدنا هذا خاصا بولا المسلمين وجيتهم عامة برحمتك يا ارحم الراحمين ارحمنا يا الله يا ارحم الراحمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم ما شاء الله.